Da salutano le poi, estas tiel che hierau mi parolis pri kelkaj libroj, kiujn mi tre ŝatas, kaj nun mi ricevis komentojn kaj demandojn pri tiu ĉi libro, quo vadis, ĉar mi rakontis al vi hieraŭ, ke mi havis, kiam mi ankoraŭ estis komencanto, mi havis kelkajn problemojn kompreni diversajn frazojn en tiu ĉi libro. Kaj mi nun simple volas montri al vi du partojn en la libro, kiu kaŭzis multe da problemo por mi. Intertempe mi komprenas la gramatikon sufiĉe bone por fakte scii la problemon, kiun mi havis. Sed tiam antaŭ kelkaj jaroj la situacio estis tute malsimila, kaj tiu frazo kaŭzis al mi multe da kapdoloro. Kaj la unua frazo, kiun mi volas montri al vi, estas treege longa frazo, kaj tial mi devas nun preni mian poŝtelefonon. Do, jen, temas pri treige longa fraso, sed matena bano cal sorga massaggiado, farata de lerta in tiu sclavo, ium post ium rapidigadis la circuladum de lia mal rapidema sango, vige ligadis lin redonadis la cae tiel plu, cae tiel plu. Vi povas legi tiun alineon mem, vi vidas che presco la tuta alineo estas fraso, estes unu fraso, sed mi havas problemon pri tiu parto ĉi tie, farata de lertaj en tiu sklavoj, sed matena bano kaj zorga masaĝado, farata de lertaj en tiu sklavoj. Mi komence tute ne komprenis tiun parton ĉi tie, ĉar jes. Mi vere ne komprenis tiun, mi ĉiam pensis, ke oni devas diri tiuj sklavoj, eble, sed mi ne sciis, mi tute ne komprenis tiun parton. Kaj mi poste trovis la signifon de tiu parto, ĉar mi nun ankaŭ trovis alian eldonon de la libro, kaj oni ŝanĝis la frason, kaj mi nun ankaŭ volas montri tion al vi. Do, kaj tio nun estas la PDF eldono, kaj vi povas vidi, ke oni ŝanĝis la frason ĉi tie, farata de sklavo lertaj en tio, kaj tio nun estas pli bone komprenebla. Evidente oni jam rimarkis, ke la frazo en la libro estas malfacile komprenebla, kaj tiel oni ŝanĝis la frazon en la PDF-dosieron. Se vi volas alŝuti ĝin, tio eblas. Vi povas vidi, ke temas pri la unua parto de la PDF-dosiero ĉi tie. Do, jes, tio estas ĉio pri la unua parto, kaj la dua parto estas fakte pli malfacile eĉ komprenebla. Mi nun devas trovi tiun parton. Do, la publikajn vaporbanejon li vizitis malofte, nur en esceptaj okazoj, se oni povis tie aŭdi iun admiron vekantan retoron, kaj mi ne komprenis la akuzativojn ĉi tie antaŭ kelkaj jaroj, ĉar la admiro estas substantivo, temas pri O-vorto, tio estas vekantan estas adjektivo, A-vorto, retore foje estas O-vorto, kaj mi tute ne komprenis tion. Kaj oni devas scii, ke admiron estas la akuzativo por la vorto vekantan, kaj retoron kaj ion estas la akuzativo por la vorto aŭdi. Do, vi povas vidi, ke evidente estas du malsamaj akuzativoj en tiu ĉi frazo, kaj tial mi havis kelkajn problemojn kompreni ĝin. Do, jes, jen du ekzemploj pri la libro, kaj jen ankaŭ kialo, kiel mi pensas, ke legi
Jetzt tieren werken ist das carbone maniero per kau lerni la lingua char se oni havas mal facilajo en tiam oni ets pli bone povas lerni se oni havas problemon kompreni la frazon Do, mi pensas che tion sufficias podi, au mi desiras al vi tion bonan, ĝis revido!